Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Orangery Venice for Men and Women. Iyan siya ni Giorgio Armani. Te, pwede pa lalaki, pwede pa babae. Tani tanan nga pahamot kung ibaligya, amo na kung tulokon. Na, no, ano ni siya klase nga pahamot. Bali, presko nga mga citrus, amo na siya konsimutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have bitter orange, citruses, kag bergamot na puno ka citrus ang mga top notes. For the mid, we have neroli kag butchu. Baw ang neroli, amugi na siya ang imo masimutan. Ang neroli daan, nang bulak na siya sa mga bitter orange na, no? Na, so, kung imo ni spray sa imo, masimutan mo gid ang neroli. Na, for the base, we have ambroxan, cedar, kag moss. Ang ambroxan, ginatulod ya ang hamot para magbuga kag kapakalam na siya sa imo nga ilong. Kag may cedar siya para may pagkakahoy kung simutan. Na, te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!